Спорт ол хазых, спорт чуртас. Аны кічігдең ала пілчебіс. Спортнаң айғазып, ідӧк тусты хадығ, нығ паза тузалығ иртірерге чарир. Анзына сын киречі полды пу наада Асхыс чирінде Сергей Карамчаковтың адынаң спорт ӱргезі хойнында ирткен спартакиада. Спорт марығларында кӱс мекелерінең сыназарға килген республиканың город-аймахтарының устағ-пастаа. Пу марығлар кибірге кір парғаннар. Муниципальный пӱдістер чӧбі аны алтынҷы хати пӱӱл иртірче. Асхыс аймаандағылар спартакиаданы чапсых программанаң асханнар. Сарын-теелбектернең марығ араласчыларын удурлап, чонның кӧңнін арға мӧрей алнынҷа уламох кӧдіргеннер. Піс 10 чыл азыра сахтапчабыс, хаҷан прай пістің арғыстарыбыс, коллегалар, орыс тілін чоохтирға, я, пістерге килелер. Піс тимнебіс мында. Піди сӧкӱннең чоохтирға, ну, ол спорт, физкультура пір саринаң, а ікінҷі саринаң чонға кирек тоғазарға. Чоохтазып аларға, мында же ӱдір-тӧдір прайзы пілчелер, а піс чыылысчабыс хайди. Или Ағбанда, я, совещание хайдағ-да полча, что нойма-то, а мында совещание чоғыл. Мында прайзы спортивный форум, пастыхтар чоғыл, прайзы тиңнер. Спартакиадада ӧмелер сигіс спорт кӧрімінҷе марығласханнар. Оларның санында эстафета, орынның атығары, холның пазызары. Хайзында арға мӧрей араласчыларының чапчаң мирген оңдайы киректелген. Пірезінде кӱс пастағы орында полған. Шашкалар ойнирында тізең сағыстаң артых ниме чоғыл. Полған на ӧме артыхтарның артыхтарын сығарған. Мин скандинавский ходьбада парарым пӱӱнгі кӱнде. Кӧріл парча, кізінің хазығынаң хайди ноймалары килісче, аның хоостыра мин скандинавский ходьбада. Пу спартакиаданың сині чылнаң сай ӧсче, араласчылар саны даа хозылча. Пылтыр 10 город-аймах марығласхан полза, пӱӱл 12 ӧме килген. Оларның аразында Таштып аймаа иң кӱстіглер санында саналча. Ирткен чылда пос чирінде иртіргеннер спартакиаданы, оларох артыхтары полыбысханнар. Пӱӱл дее уттарға сағыстығлар. Пу чылда командада 15 кізі поларға должен. Но піс, пу парча пістің сигіс сельсовет, и амғы туста араласчалар пу ойыннарда замнар главадаң. И аннаңар пістің команда 15 кізі полған. Главалар пістің мында, пістің районның прайлары мында. Иң асхынах араласчылығ ӧмелер санында Алтай аймаа полған. Аның спортсменнеріне полған на марығда чӱгӱріктерін, кӱстерін дее кӧзідерге киліскен. Ойнап кӧр, утарға кирек, хайди дее полза. Команда кічіҷек пістің, аннаңар килісче. Иди прай оңдай полза, прай араласарға. Чӱгӱр, ам пу ниме, араласхабыс, ам атарға парып сегірерге. Спартакиадада ыраххыға орынның атығарынҷа сорығдағыларға пірдеезі читпеен. Хол пазызарында Алтай паза Орджоникидзе аймаандағылар прайзын утханнар. Ядроны иң ырах Харатастағылар тастааннар. Пасха даа кӧрімнерде пӧзік баллар кӧзідіп, ӱзінҷі орынға сыххан пу городтың устағ-пастаа. Че ӧӧн кӱрес парған Асхыс паза Таштып аймахтары аразында. Иң улуғ ӧмелер эстафетада, волейбол, дартс, шашкалар ойнирынҷа, мылтых атызынҷа даа пастағы орыннарға турысханнар. Иди пӱӱл муниципальный пӱдістернің устағ-пастыхтары аразында чиңісчі полыбысхан Асхыс аймааның ӧмезі. Таштып аймаандағылар ікінҷі орынға сыхханнар. Пазағы чылда марығ уламох ізіг парарға айабас.